Ai, aming ni bikhumo da godok cha hin. Godok cha. Tire he he. Dibor kaham jotono, tabuk hwnkhe ang anaros chai tongo. O yang bai masni mwnai phaijak, moini bwsla hwnkha khe bo hwnkhe online form fill up khaina hinwi phaimani chini oro hwnkhe bini bagwi ang dukano thangwi Doritos chips kaisa nahar phaikha ta 20 taka jat hwnkha khe obono ang si swkang swkang bini bagwi hintuma se ang si swkang swkang sisigwi chai tongjago kha eko nahadi. Ang khe to tai saimaliya omo lemon ni ta kwkhwi khaiwi ang khe thokjago ta hwnkha khe tabuk ang o chini cycle ni bukurno bo sui rwkha oro tonjak pura. Wngkha brush bai khe rok rogwi sumani yak rogo se allergy nokhor thangwi se o bothrai bothrai hwnkhe pugwi naisukha ha hamya hwnkhe ba ang bo dukano thangwi bithi kolsa chai nakha ta motok mani motok mani bithi chainai se tei ha hojom wng se hwnkhe o aming khe ano mwlang mwlang nai tongo bini bumung khe Nelson ta chwla naithok se bo. Haiphano soitan ta se. Hwnkhe sal tungmani tabuk ang dukano thangwi tongo, bono kisa prank khaina hinwi naimani se. Bo tamo tamo hinwi yokha khe se segwi se tong se hwnkhe rwi ma rikha tabuk bini rangma thaino bui rohormani no ta. Hwnkhe tabuk dukano chwng wngkha bo hwnkhe rogwi tongo. Ang khe mwkhang sitra ma khe hai ani mwkhangno nokno phunugwi rijago khai eko naidi kosoma khaiwi chini dukano o kisa nokno phunugwi rwmani ta eko. Hinkhe ang haikhe tisai tongma se atomsa o chwraino nuhurwi rio hwnkhe ba bo tamo tongkha aro hinwi sida nukha hwnkhe mwnwi sima rikra sio. Amtwi rok khe se rokoi tong tong bo kaham khe rokoi maya diba na. Amtwi rok khe bo mane bokhorok phaikha sai maya hinkhe uansukha nokno kuwai khopsa chai phunukgano hinwi. Kuwai bo tabuk ang swnamwi tongo misti pan chanani chini bwtwi bai jesto modu rok rwui. Tei misti o ba kwkhwrang rok, gulapi rok rwui bulya diba hinkhe ang omo rok rwui no tabuk eko swnamwi tongo ta hinkhe mo khe motomna bagwi. Tei omo hwnkha khe misti hwnkha khe ang kuwai swnam tongmani chwrai rok chocolate sanpai hinkhe ba bongno chocolate tikhlai rwi ma rigrakha hinkhe mo sada ya do, mo sada hinwi ta uansukdi mo bisingo narikra se dajak narikra eko narikra se ang chana naio hwnkha khe ang tabuk kuwai nanai ta kuwai bo ang kotor rok chai maya ang kuwai gura se masa borchi rok hai se ang hinkhe ani kuwai eko bwswk naithok khe bumper khe swnamkha bwswk thas khe swnamkha bono tabuk ang dului akonwi bukhugo chai na sinai ta daui eko kotorma khaiye hinkhe bahai motomna bagwi baba elaichi bo chai nakha hinkhe norok nai tongdi ani vlog no haikheno puilani simi paithak jora dol rok. Kuwai chakra tire he he. Bwtano share khe rwdi do link. Oi madam koi jai? Wow. Dabang, dabang. Bolo chosma mwsango, mwkhang kotor. Mwsango. Ang le mwsang ya. Ni ba mwkhang sikon. Nana de. Ang le mwkhang chikon ni bagwi. Mwkhang chikon ni bagwi mwsang ya. O thep thup nang khe mwkhang kotor nang. Mui kano da dung san gela 4500 tinga. Mwktwrwi phai tongkha hwnkhe abo thentwrwi no chai tongkha ta thentwrwi ni eko chocolate mo kwtwi bo tongo yok bo tongo hwnkhe kwkhwi obo hai ta bo. Maliya bo ani face light. Ai, ai. Ei, wasiri phunuk bosti wa. Tahi sada bwlwi chadi. Aming ni bikhumo da godok cha hin. Godok cha. Nwng de sa? Thangkha do ang. Thangsinai nogo. Ani dukani duty ses. Amo kaisa khulugwi nunai. Nwng de nogo phaiwi hor bo wngkha hwnkhe ba o chini nogano thaipung chai naiphidi hinwi ri hinjakmani. Mane borok bwchwlwi narwknani bagwi ta hwnkhe thaipung kepek chai se maya, kepek hwnkhe chai maya ang kwrak hwnkhe se thokjago thaipungno. Hani bagwi kainwi kaitham chai naikha. Bo borok moni subo dogani phai sok phaikha eko bobo tabuk sok pai doro mobile rok seblai tongo tipa tipi Ang tabuk khe thwi nwng bai doro. Hwnkhe o borok bo sok paijak o semplak bo. Bono khe thaisingo thaipung chana himdi himman thana soya. Chwng khe thaipung chai hai ka. Thaipung se waisa kepek. Tongwi ta sonai rw de. Thaita tam helai bo naiman thaita tam nam tei. Hari ko camera test khai naimani. Mane bobo bisi camera ham hai naiman ta. Mo hwnkhe ta mobile kamo Samsung. Mo hwnkha hwnkhe, ta sing kamo? Infinix. Infinix, mo hwnkha hwnkhe Realme, Realme. Mo hwnkha hwnkhe Moto. Motorola. O mobile charta o norok bo hamjak comment khai sadi. Hwnkhe o mobile charta ni bisingo camera hwnkhe ang khe mo hamjago mo. Aboni pore omo hamo. Aboni pore mo, aboni pore omo. Hwnkhe tei? Ek number mo se kaham. भैया की आँखें कमजोर है। Nagi he. Nai tong di, vlog hai kena soya kare. Ano follow de khai ayo. Ano follow khai de bai. Sabo sabo mobile nang phaina phaidi, iko yang bo tongo, yang bo thaitham tongo, tei mo ang video khaimani bo kaisa tongo, abo bai o video ta khai tongnai ang mobile bai khe 5 taka o sabo sabo nang na phaibai de, free, free, free. Abo khai iko flashlight bai photo bumani, bobo norok chajak comment khai sadi, mo hwnkha hinkhe Infinix, mo hwnkha hinkhe Samsung, mo hwnkha hinkhe, oh sorry, mo Moto si do, mo Moto, mo si Infinix, tei mo hwnkha hinkhe Realme. O charta mobile o bo camera norok chajak, mo flashlight bai bumani ta, bo camera chajak norok comment khai sadi. Tapok di do, mo hwnkha hinkhe Realme, mo hwnkhe Infinix, mo hwnkhe Samsung, mo hwnkha hinkhe Moto. Hello guys, tabuk mui bogwi tongo. Wathwi miya. Wathwi miya, berma bwtwi songjak. Hey, oro awan tu hai khe nugo. Omo khe kari pata, kari pata ya. Omo khe chakprang, chakprang blai. Chakma rok khe mano chakprang hingo. Omo khe ding ding. Omo khe huha deng. Chakhang khe huha huha wngo. Hey, ani jaga se mo. This is huha deng. This is also huha deng. Sis ni jaga. Tei gana khe bla. Bla wng tongkha. And this is masli. Oh, yeah. Fry fish. Fish fry. Fish fry. Ma, mano pathor hai. Ang maja chaya, ang chuki se chayo. Maja? Oh, malik. Malik mano kaisa ultai phunugra dini ni. Ese jan jani mai khao. Hai hai norok jotono phung kaham, tabuk hwnkhe phung aisiri sira hai hai lebu nuknai nok to saimano je ani daily vlog nainai rok hai to ang phung hai khe lebu nukgo hinwi hinkhe tei ang current o twi kutung swkang boksa rigra kha, twi kutung tungra thung hinwi twi kutung tungkha hinkhe ang mai bo rwi rikha eko mai rwui tabuk ang mai tola swrap tongkha hinkhe bo abono kisa koloi rwi tongo ta. Hinkhe mai bwtwi de khibna nangno hinwi naimani mai bwtwi khibna nangya mai perfect no wngjak. O bwtwi wngkha mai kiyok ta kote abo bwtwi habwi thangnai haino ojon wngwi thangnai ta. Hwnkha khe bono tabuk ang teisa kholobwi rikha. Swrapsa tongmani yagulo tei ani mai bo kaham khe hai hai kiyogwi eko bwtwi rok hapkha. Hwnkha khe o bwtwi bo ekdom sila nangliya perfect wngkha. Mai kwrak hwnkhe chaimaya totra sao hwnkha bo hwnkhe girja thanani bagwi chini bini cycle no swnamwi tongo ta thik khaiwi. Tamjani atom atom engine rok off wng thango. Akon second hand number tei hamnang se hai diba na hwnkha khe tini phung aimani eko ang gangla bai alu berma bwtwi songwi rwkha hwnkhe chwng tabuk girja phai sokbaikha. Ang tei time kwrwikha norokno phunukmanani haini bagwi ang direct girja phaino ang video swnamsio ta. Hwnkhe tabuk Bible poriwi tongo hwnkhe tabuk ang bo khorang khwnatokya phano kisa henwi rwnai gwnai hinwi ang bo eko tabuk rwchapna bagwi bwchajak hwnkhe norokno bo khwnarwi rwnai ani khorang khwnatokya do tamoni baji wngkha haiphano Kaitorno lobwi rwchapma ba khwna tamo khwnatok tamo khwnatokya eko lobwi rwchapkha ta hai diba hwnkha khe norok naitong khwnai naidi ani gan rokno. Hwnkhe tabuk girja rok bo paikha. Chwng tabuk girja ni phai sokpaikha, girja ni phai sokpai eko fan tola o aram khe tong tonglaio ta. Nok sokpailaijak tabuk, eko kolom suka chwng phai phuru pura satung, satung sak sak wng tongo hwnkhe ba. Tini vlog bo amswk jora nung sinai, nai tongdi. Ani vlog rok continue chaya kari je ang upload khaya abono naidi, je ang upload khaya abono naidi do. Naiyawi ta thangbaidi. Hwnkhe tini amswkno wngsinai, norok bai malai phino bwskang vlog rogo.